Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no yog hnub tim 30 lub 7 hli ntuj 2022. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, kuv zoo siab hnub no muaj ib tug me phooj ywg, nws lub npe mas kuv tsis paub es ntaub ntawv na, tus me phooj ywg zoo na, koj kuj xav kom kuv teb li keeb li kwm peb Hmoob li luag Hmoob niam Hmoob txiv ib txheej no ib tias, lawv tham tham qhia kuv, kuv ho paub los lawm no ces kuv yuav tham tham txhob txhawm rau koj, kuv zoo siab rau koj yog ib tug nkag siab xav hnov cov lus zoo, qhov no ua koj tsaug ntau na, lam thiab cia siab hais tias yav no yav tom ntej tus me phooj ywg zoo, koj yuav tau txais tej yam zoo thiab tej yam koj ntshaw, koj xav tau lawm yav no yav tom ntej los yog ib tsoom me haiv Hmoob txhua tus na. Ces hnub no kuv yuav los tham ob peb nqe lus kuv tau muab tham tham ua ntej tag los lawm rau nej ib tsoom me zoo phooj ywg, cov hmov thiab tshua, tej me tub me nyuam los yog ib tsoom me zoo phooj ywg nyob saum Facebook, YouTube, cov saib thiab cov mloog, thaub pawm lub luaj pua peb haiv neeg Hmoob cov paub lus Hmoob li nej thiab kuv, peb mloog ua ke. Cov lus no yog ib co lus dawb huv los ntawm peb keeb peb kwm peb ua neej ua neeg ntiaj teb xwb, tsis yog hais tias yuav los rhuav ib leeg ib tug twg los yog ib teb chaws twg txoj cai. Peb nyob lub teb chaws twg peb yog ib tug pej xeem zoo, peb yog ib tug pej xeem mloog lus, ces qhov no yog ib qho zoo lawm. Lub teb chaws ntawd, lub zos ntawd yog peb lub zos, lub teb chaws ntawd yog peb lub na ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Ces yog li ntawd kuv yuav tau tham ob peb lo lus tuaj rau nej ib tsoom hmov thiab tshua tau mloog ua ke. Cov lus no tseem tau tham tau ntau zog me ntsis lawm los nej ho zam lub txheej rau kuv thiab. Cov me tub txawj ntxhais ntse, cov zoo niam zoo txiv zoo tij zoo viv los nej ho txhob xav li cas. Sau nqe twg nej ho, kuv hais tau tsis raug tsis yog li nej lub siab nyiam siab xav, sau nqe twg nej ho khaws tau los qhia qhia tuaj rau kuv thiab na ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Ua ntej no kuv yuav hais cov lus no kuv yuav thov rau nim no peb leej txiv huab tais ntuj niam huab tais ntiaj teb, nej muab peb ua neej ua neeg me nyuam Hmoob rau lub ntiaj teb muaj txoj sia nyob rau lub luaj pua, nej tsim peb nyob loj hlob, cov lus no yog nej cov. Txawm hais tias nyuag yaus me nyuam Hmoob hais tau tsis raug tsis yog los nim no nej ho zam txim, neb ho zam txim rau me nyuam Hmoob Ntsuag no thiab. Qhov thib ob no yuav thov peb leej txiv Yawm Saub tau tsim peb puj peb yawm, los yog peb pog peb yawg txhua tus, nej tau muab txoj sia, nej tau muab lub neej rau me nyuam Hmoob Ntsuag no los ua lub neej rau lub ntiaj teb, los raws li tus qauv, raws li txoj kab txoj ke, ciaj neeg ciaj sia nyob rau lub ntiaj teb, muaj hwj xeeb hwj chim rau lub ntiaj teb. Txawm tias kuv txhob txhais nej cov lus tau tsis raug li nej txoj kev ntshaw, txoj kev muab ua neej ua neeg los nej ho zam txim pub rau neeg yaus thiab. Qhov thib peb no yuav thov kuv txiv thiab pog thiab yawg, yog kuv leej txiv los yog kuv leej txiv Yawm Saub es muab txoj sia, muab lub kas rau nyuag yaus, muab tus kas ces rau nyuag yaus los tsim noob neej ntiaj teb. Txawm hais tias nyuag yaus hais tau tsis raug li txoj kev txoj cai, tsis raug li tus qauv, koj ua txiv yog muab rau nyuag yaus los ho zam txim pub rau nyuag yaus. Nyuag yaus yeej saib nej sawv daws rau lub sam xeeb, rau lub sam xeeb na. Ua ntej ua tsaug rau nej sawv daws. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, kuv twb tau tham ib co lus, txawm hais tias li cas los xij peem nej thiab peb ho nim no kawm qhov yog qhov raug coj mus ua neej ua neeg nyob. Peb yuav sib lawv pias yav ntuj tag los, ib leeg nyob ib rooj teb, ib tug nyob ib rab ntug, peb khaws tsis tau los coj los siv los hnub no vam meej los txog peb Hmoob ntiaj teb kev tshaj lij, tej me tub me nyuam peb haiv Hmoob mus lawm ib kauj ruam. Nyuam qhuav pib xwb ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, peb nyuam qhuav paub txog txoj ncauj ke xwb. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab heev, kuv yuav los teb cov lus no tuaj ntawm tus me phooj ywg. Nim no koj kom kuv txhob txhais peb Hmoob tus qauv yav tag los kuv tau tham, ces kuv yuav hais txog muaj nim no tsib nub nais rau hauv na. Nqe thib ib, ces yuav hais rau thaum lub ntuj tsim teb raug xyoo 1000 xyoo rov qab los lawm hauv, thaum lub ntuj tsaus nti teb tsaus nyo, niam huab tais ntiaj teb thiab txiv huab tais qaum ntuj tsim tau lub ntiaj teb luaj pua tag, tsim tau noob neej noob sim ib puas tsav yam tag, leej txiv yuav mus kav qaum ntuj, kom lub qaum ntuj tawg paj ntsa iab li niaj hnub niam no ib ntuj hnub qub. Ho cia leej niam huab tais kav lub ntiaj teb luaj pua no kom tawg paj ntsa iab li leej txiv lub thiab. Laj caj ntawd nkawd thiaj li tsim noob neej noob sim 100 tsav yam tag thiab muab av coj los puab ua yam saub, ua cuaj tus ntoos tav nws kho kho siab. Ces txiv huab tais ntuj niam huab tais ntiaj teb thiaj muab hloov puab ib tug poj niam ua nws tug, ces tsis muaj dag muaj zog. Ces txiv ntuj Yawm Saub thiaj li rho peb leej txiv ib tug tav coj los nruab rau leej niam ua xya tus. Ces peb Hmoob lub txooj dab txooj qhua niaj hnub niam no yog txiv neej peb thiaj ua cuaj ncig, poj niam xya ncig raws li keeb puam Hmoob coj noj yawm coj ua los. Yog li ntawd kuv yuav tham qhov nyob nyob rau nej xwb, ces nqe no ces muab txhab txhais li ntawd rau nej. Laj caj thaum leej txiv huab tais rov mus rau qaum ntuj lawm, leej niam huab tais kav lub ntiaj teb luaj pua. Thaum ntawd lub ntuj tsaus nti teb tsaus nyo, tsis muaj hnub thiab muaj hli, neej thiab dab yuav sib xyaw nphoo tib ntxuas. Koj los zog loj kuv zog nchav, tsis muaj laj npiaj lav kas txoj cai los saib los xyuas, peb noob neej noob sim niaj hnub sib txeeb noj sib txeeb haus. Yog li ntawd noob neej yuav tag keeb rau ntiaj teb, ces yuav tsim tau leej niam huab tais ntiaj teb vaj ntxiv lub luaj pua. Yog cov noob neej tuaj tes tuaj taw xwb, cov muaj tes muaj taw mus taus kev li peb me nyuam Hmoob los yog noob neej no ces thiaj li yuav tsim tau niam huab tais lub ntiaj teb luaj pua tawg tau paj. Yog li ntawd niaj hnub sib txeeb noj sib txeeb haus yuav tag keeb ntiaj teb, ces leej niam thiaj li xa xov rau leej txiv huab tais qaum ntuj hais tias leej niam lub ntiaj teb ntshe yuav tawg tsis tau paj. Noob neej noob sim noob dab noob tsog nyob rau leej niam lub ntiaj teb niaj hnub sib txeeb noj sib txeeb haus. Yog li ntawd sib ntaus sib tua, noob neej yuav tag keeb ntiaj teb, ntshe leej niam yuav tsis tuaj yeem yuav tsim tau lub ntiaj teb tawg tau paj. Ces leej txiv thiaj hais rau leej niam hais tias yog li ntawd leej niam, koj ua niam ces wb los wb tsim tsis tau txhua thiab, cia kuv mam tso dej dag los nyab lub ntiaj teb, cia cov noob neej keeb cag zoo los kav lub ntiaj teb luaj pua, tso wb mam tsim zaum ob kom muaj nkauj hnub los kav nrau hli los coj, wb mam cov neej cov dab mam muab txoj kev txoj cai los rau noob neej, coj noob neej siv rau sab ua noj ua haus, rau sab poov noj poov haus. Ces yog li ntawd leej txiv thiaj tso dej dag nyab ntiaj teb, ntiaj teb thiaj qhuav tau xya niaj, teb thiaj qhuav tau xya xyoo, ntiaj teb thiaj tsis muaj noob koob noob tsa 100 tsav yam li peb Hmoob niam Hmoob txiv hais no ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Kuv hais qhov ncaj ncaj nyob nyob xwb los vam thiab cia siab tias nej hnov ib lo zoo ces nej mus txhais tau lo ntau tuaj na me nyuam Hmoob los ib tsoom phooj ywg zoo cov zoo niam zoo txiv zoo tij zoo li yawg tub tshaj li cov xib hwb li neeg, nej ho zam txim rau nyuam yaus thiab. Ces laj caj ntawd thiaj tso dej dag nyab ntiaj teb, ces thaum ntawd lub ntiaj teb qhuav tau xya niaj teb qhuav xya xyoo, leej txiv huab tais qaum ntuj thiaj tso nws tus tub los tuam los lwm leej twg mus yuj lub ntiaj teb tiav tag los no ces yuav muab nim no lub ntiaj teb rau leej twg coj leej twg noj. Ces laj caj ntawd leej txiv huab tais tus tub los lwm, nws tus me ya tsis taus, nws thiaj muab peb leej txiv txwv koob los tuam tus me tw hlais. Ces thaum ntawd leej txiv thiaj rau txim rau los lwm, ces los lwm ces yog cov neeg tawv dawb tus Vajtswv. Ho los tuav ces yog peb Hmoob li teej tug, cov txiv neeb txiv muam txiv neeb txiv yaig, piv li lawv twb ua tswv daim nam es nim no tuam hwj txwv thiab Siv Yis lawv. Zaj ntawd ces nim no yog raug li Hmoob keeb kwm noob neej noob neeg tus qauv thaum ub tshwm sim ntiaj teb, ces peb Hmoob yog noob neej ntawm huab tais ntuj tus tub los tuam na ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, ces tham rau nej li ntawd. Ces nqe thib ob no, ces laj caj thaum tso dej dag nyab ntiaj teb tag, ces thiaj muab zwm muaj noob neej noob sim tham qhov ncaj rau nej xwb los nej yeej nkag siab lawm. Nyob rau lub ntiaj teb, ces thiaj tsim nkauj hnub los kav rau noob neej sab, tsim nrau hli los kav rau dab ces, ces neej sab ces yog sab nruab hnub na, neej teb neej chaw no ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua. Dab chaw yog sab hmo ntuj, ib tsoom me tub me nyuam phooj ywg hmov thiab tshua, lam tias neej teb dab chaw los yog tib lub teb chaws xwb, ces qhia rau nej me nyuam Hmoob los ib tsoom phooj ywg zoo paub li ntawd. Ces thiaj li dab thiaj xab naim rau leej txiv hais tias yog tsis muab peb noob neej nphoo qhov muag ces txawm hais tias muab cov neej nyob neej teb dab rau dab chaw los neej yeej yuav tuam dab thiab. Yog li ntawd thiaj muab peb Hmoob nphoo qhov muag, qhov muag thiaj dawb tag li nej hnub nyiam no ib tsoom me tub me nyuam me phooj ywg hmov thiab tshua. Tham li no ces nej yeej nkag siab lawm. Ces nws keev tiam mus li ces thiaj muab peb cais mus rau leej teb sab nruab hnub sab kaj no na. Ho muaj dab cais ntawd sab tsaus sab hmo ntuj dab chaw ces yog sab ntawd xwb. Ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, qhia rau nej me tub me ntxhais ib tsoom me phooj ywg zoo li ntawd. Laj coj ntawd ces thiaj muab vab tsho tooj tsho hlau los rau li ntua neej dab pam li plhuav li Hmoob keeb kwm kev tshoob kev kos. Vab tsho tooj tsho hlau los rau li ntawm neej dab thiab pam li plaws thiab cais neej rau neej teb dab rau dab chaw, kom neej mus ntoj neej kab dab mus thu dab ke. Thaum ntawd peb Hmoob thiaj muaj kab muaj ke los daim ntxhais caiv peb niaj hnub thaiv lub qhov rooj es thoob ntuj thoob teb. Xyoo no muaj kab mob COVID los caiv thoob ntuj thoob teb ua daim ntxhais nyob ntawm qhov rooj. Daim ntawd yog peb Hmoob txiv koob li thaum ub lub vab tsho tooj tsho hlau na ib tsoom me tub me nyuam hmov thiab tshua cov me zoo phooj ywg. Kuv zaj lus no muaj ntsis ntev los kuv txhab txhais qhov lo rau nej los nej yeej nkag siab lawm. Yog yuav tham mas ntshe tau tham ntev thiab tag, tab sis tham me li no los nim no peb me nyuam Hmoob txawj ntse lawm ces vam thiab cia siab tias nej yuav txhab txhais tau zoo na. Ces qhia rau nej li ntawd. Ces laj coj ntawd ces leej txiv huab tais qaum ntuj thiab leej niam paub hais tias noob neej noob sim nyob rau lub ntiaj teb no yog cov muaj tes muaj taw, peb me nyuam Hmoob los yog peb noob neej no ces thiaj tsis tau lub ntiaj teb tawg paj ib leej txiv lub. Ces niaj hnub nim no txiv huab tais qaum ntuj thiab niam huab tais ntiaj teb nkawd thiaj li muab xab ib tsab cai coj los rau noob neej siv, leej twg ncaj leej twg ncees cia los txawj los ntse kav lub teb tuav lub chaw, kom peb noob neej thiaj tsis tag keeb. Tsim tsab kev tsab cai zog rau noob neej tuav noob neej siv. Yog koj mus txeeb kuv teej, kuv mus txeeb koj tug, mus nyiag nyiaj qab nas tsoom qab pha, deev luag poj nruab pawg, nyiag nim no luag qoob nruab txhab. Thaum no kom muab cuab muab kaw, kom ploj kom tuag, muab rau nyuj thiab nees tshua li yav ntuj thaum ub peb Hmoob niam Hmoob txiv ua. Ces yog leej twg ho mus tua neeg npog nroj ntsuab los muab coj mus cuab mus kaw kom ploj kom tuag. Yog li ntawd thiaj tsim rab kev cai puv poob me nyuam Hmoob thoob ntuj los yog ma nua nyob rau lub ntiaj teb, kom los ua neeg ncaj neeg ncees, kom muaj koj teej kuv tug, muaj khau khej yuav tau saib xyuas txij li yus paub los mus. Peb noob neej thiaj tsis tag keeb. Yog tsis ua ntawd noob neej muaj tes muaj taw, tus loj ntaus tus me los tus me muaj taw thiab yuav sib ntaus sib tua tuag tas lub ntiaj teb no. Niam huab tais tsis kho tsis tau niam huab tais vaj ntxwv lub ntiaj teb yuav tawg tau paj li leej txiv qaum ntuj lub na ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua. Ces zaum no nkawd tsim tau tsab no los rau noob neej siv, ces niaj hnub nim no peb noob neej nyob ntiaj teb thoob ntuj thoob teb, cov nom tswv loj tuav teb tuav chaw luag yeej paub zoo zoo hais tias yog tsab no yog tsab twg, thaum ntawd yog thaum twg los na ib tsoom kwv tij hmov thiab tshua. Tsab kev cai peb Hmoob tuav no yog leej niam huab tais ntiaj teb, leej txiv huab tais qaum ntuj maj mam rau me nyuam Hmoob noob neej txhua haiv neeg nyob ntiaj teb tau siv. Laj coj tsim tau rab no lawm, tshuav tsab nyob rau poov noj poov haus, neej neeg nyob rau lub ntiaj teb siab hlob hlob, sib txeeb noj sib txeeb haus los yeej tsis txaus. Tseem muaj tsab no los yog peb tsis, wb tsis tsim muaj tsab los tuav rau sab poov noj poov haus, noob neej yuav sib ntaus sib tua yuav tuag tas mus thiab. Yog li ntawd niam huab tais ntiaj teb txiv huab tais qaum ntuj thiaj tsim kom muaj rab teev rab tsi los luj los nqa, kom ncaj nrab. Leej twg tus twg hais tias siab hlob hais tias nim no me me xwb los los ntsia ntsoov ntawd tias muaj li no tseeb meej lawm. Tsab no yog tsab cai sab ntsuj plig sab poov noj poov haus na ib tsoom me tub me nyuam na ib txhij tawm. Ces rab teev rab tsi ntawd los luj los nqa rau peb Hmoob lub neej ua yeeb tej los puav leej yog. Ces Hmoob niam Hmoob txiv zaj lus ntuj hais tias, zeej xeeb tsis pheej thiaj tsim thawj zeej, zeej xeeb tsis thoob thiaj tsim teev foob, suaj zeej yaib txim cawm zeej yaib txheej no. Neeg tsis ncaj tsis ncees thiaj tsim muaj hau teb hau chaw los tuav los tswj. Neeg tsis ncaj tsis ncees thiaj tsim rab teev rab tsi los luj los nqa, tua neeg muaj txim cawm neeg muaj hmoo ua no na. Tsab no yog niam huab tais ntiaj teb leej txiv huab tais qaum ntuj muab rau peb me Hmoob ua neej ua neeg, qhia rau nej ib tsoom phooj ywg paub li ntawd. Ces niaj hnub nim no thoob ntuj thoob teb yeej paub tias yog li cas cov ua nom ua tswv luag lwm haiv neeg cov muaj ntaub muaj ntawv, ces qhia ib tsoom phooj ywg thiab koj tus me phooj ywg zoo paub li ntawd. Qhov thib ob tuaj, laj coj thaum ho tsim tag li ntawd, ces tshuav ntawm nim no peb ua neej ua neeg nyob rau niaj hnub nim no, muaj feem faj ntsa iab, muaj nkauj muaj huab muaj cua ya. Thaum no twb yog niam huab tais lub ntiaj teb yuav tawg paj li leej txiv lub, ces kev vam meej los tiv nkaus nej me nyuam Hmoob lawm na. Me nyuam Hmoob hmov thiab tshua qhia rau nej paub li ntawd, peb ntiaj teb tawg tau paj lawm, ces vam meej los txog sawv daws xyaum ua neeg zoo, qhia rau nej li ntawd, xyaum ua neeg ncaj neeg ncees peb thiaj dhau mus rau lub neej tawg paj txi tau txiv. Ces qhia rau nej me nyuam Hmoob li ntawd, ho tshaj saud los tus me zoo phooj ywg hmov thiab tshua, thib ib paub qhov lus es kuv hais rau koj, es koj phooj ywg nug tuaj tias twb ho paub los ho kom muab txhob txhais rau tej me tub me ntxhais me tub me nyuam los yog ib tsoom phooj ywg zoo noob neej nyob ntiaj teb. Qhov twg yog ho tau kawm no ces hnub no muaj kaj zoo sij hawm zoo kuv los txhob txhais plaub qhov lus kuv twb tham ua ntej los lawm. Muaj pob tsob tshuaj kuv twb qhia ib xub lawm thiab, tab sis zaum no ces kuv muab qhia los mus rau nqe peb nqe paub ntawd. Ces paub tsob tshuaj leej txiv huab tais ntuj Yawm Saub tsim los cawm me nyuam Hmoob noob neej noob neej nyob ntiaj teb, paub tsob thib ib muaj tsuas. Es kuv tias leej twg xav tau los kom noog tuaj nyob nrog nraim nej Hmoob no na. Ces tsob thib ib kuj ib muaj tsuas cawm noob neej kom loj hlob muaj dag muaj lub zog. Qhov tsob ntawd kom muaj hwj xeeb hwj chim, yog txiv xyoob txiv ntoo mas noj ib puas tsav yam peb noob neej noj tau na. Tsob no yog tsob muaj tsuas thib ib ua no ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Ho tsob muaj tsuas thib ob, mob mob tshuav siav xwb, noj ntseg yuav tuag mus, tab sis muab cawv muab loos muab txhab rau kom muaj dag muaj sia muab tsuag rau, ces nqaij ces txhav rov qab zoo loj hlob los. Tsob ntawd yog txiv neeb txiv muam txiv neeb txiv yaig, tus ntawd thiaj yog tus kho tau sab ntsuj plig. Sab ntsuj plig ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, muaj yeej muaj tiam sis mas tsis yuav tim tag npaum thiab. Txog tim ntsuj plig lawm zoo li tus Vias Nyas xwb os. Ces cov txiv neeb txiv yaig Yawm Saub muab rau cawm noob neej noob sim kom kaj kom nquag muaj na, los yeej cawm peb ib txheej ib tis los txog niaj hnub niam no peb thiaj ciaj neeg. Qhov no thov cov txiv neeb txiv yaig txiv neeb txiv muam xib hwb niaj hnub neb ho zam lub txheej rau nyuag yam me nyuam Hmoob ntsia no thiab. Vim hais tias muaj ib txhia los txawj los ua tsis raws li paub maim, nim no leej txiv huab tais Yawm Saub Tswv Ntuj muab rau nws ua lub kas tas neeg tias koj txawj neeb txawj yaig, koj lub kas yog lub twg, koj tas neeg xav tas neeg koj zaum lub rooj twg, txoj kev koj yuav taug yog txoj twg nqe no. Cov xib hwb li neeg nej paub nej zam txim muab tham rau qhov leej qhov tus haj tseem tsis tau thoob tsib tau nrog lam txawj neeb txawj yaig los tsis ua raws li kab li kev cai lub ntuj muab los los nej ho hloov ho pauv mus. Yog ho nej ho tsis hloov tsis pauv los kuj tsis ua cas ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua. Qhov no yog kuv tuaj txhawb nej lub hwj chim tsob tshuaj thib ob muaj tsuas. Ces yuav kom ncaj qha txoj kab txoj ke Tswv Ntuj muab, ncaj qha lub tas neeg Yawm Saub muab rau nej cawm seej siv yim cawm lam ntawd. Tsob ntawd txawm hais tias lawv muab nej coj los txawj neeb txawj yaig kho noob neej kom huaj txhaij huaj vam, kom txhob ploj txhob tuag, kom nyob kaj nyob nquag rau lub ntiaj teb. Txawm tim sab ntsuj huab ntsuj plig mus rau seem twg sab twg los nej yuav tau mus puav mus loo ib puas tsav yam nqa kom tau tus ntsuj plig. Lawv tsis tau hais tias tus no saib tsis taus koj, lawv vam tus no nram ntej nram ntxov muaj me ntsis lus, lawv vam tus no ho ua neej txom nyem, ho rub tsis tau koj rau lub sam xeeb, los yog tus no ho yog neeg ho siab nqaim siab tiv tsis tau thoob tsib tau nrog paub tsis thoob, txawm thov koj pab pab los tsis pom txog lub txiaj lub ntsim ntawm kev no dawb kev huv, yuav ua yam daim tawv, yuav ua li thuj thaib kom txhob tu siab xwb. Nram ntej nram ntxov muaj lus me ntsis sab nqaij sab taw ua neej ua neeg kaum txoos, muaj qhov leej qhov tus, tsis paub siab paub qes xeeb txhub los thuj thaib xwb ua no ces tus txiv neeb txiv yaig ntawd ua neeb tsis leej na me nyuam Hmoob na, qhia rau nej li ntawd. Lub kas lub tas neeg tsis yog hais li os, lub kas tas neeg mas kev sib txhaum siab qes ua neej ua neeg nyob, tej tus tsis paub tob paub ntiav, thov koj pab tsis rub rau koj lub sam xeeb mas koj yuav tsum ua li lub tas neeg Yawm Saub muab rau koj kho kom li kev neeb kev yaig, koj thiaj hais lus muaj kuab hais lus muaj tshuaj, kho ntiaj tog thiaj zoo ntws los, kho qaum pes thiaj zoo ntws lug. Hais li no rau nej ib tsoom txiv neeb txiv yaig txiv neeb txiv muam, ho nej tej tus nej tsis thoob tsib tau nrog nej mus ua, yog muaj lus rau sab nqaij sab taw, peb noob neej noob sim tsis thoob tsib tau nrog, tsis rub rau nej sam xeeb nej lam thuj thaib xwb. Yog li ntawd qhia rau nej na, tsis foom los nej yeej ua mob ntxuj ntxaug rau nej thiab os. Ua mus los nej twb ua tsis tau neeb vim tias tus Tswv muab nej rau txim ua no na. Ces yog li ntawd hnub no kuv tuaj txhawb nej kom nej muaj hwj chim, kom nej ua neeb muaj kuab muaj tshuaj. Nej twg tau yuam kev los hnub no nej ho hloov os. Ho cov xib hwb li no paub paub cawm peb txoj sia ib txheej ib tis peb thiaj nyob loj hlob txog hnub no los thov nej ho zam lub txheej rau nyuag yaus, nyuag yaus yuav tuaj qhia cov tsis tau paub los kawm kom txaus li nej thiaj tsis rhuav nej txiv koob xab xeeb li no lub hwj chim lub npe thiab. Ces cov lus no hais me los nej me muab paub ntau na. Tsob tshuaj thib peb, muaj tsuas thib peb daj daj lawm muab ntxuav kom ho no nqaij tshiab, no nqaij ho hlav muaj dag muaj zog sawv los. Peb ua neej ua neeg nyob ib me tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, peb lub ncauj lub plab peb tsuas thwj noj ntau noj kom zoo siab. Tab sis peb lub plab lees txawm tsis tau nqaij mos mos, nej noj mus ua li cov nais maum thaj tshuaj lawv hais mus tiv khav rau lub plab laj npawj rau hauv, mob rau hauv, kev txhab rau hauv, los yog yus noj cov ntawd mus rau yus cov roj cov ntshav, yus cov nqaij no lees txawm tsis tau ua phaj nyaj laj npawj tuaj. Nej txhob muab tsob tshuaj thib ob txiv neej txiv muam thiab os, nej ncaj qha tim hoo mom na, tsob tid thiaj yuav ntxuav tau, cawv tau laib tau tawm. Tsob tid yog tsob tshuaj thib peb ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua. Ho tsob tshuaj thib plaub tuag lawm tab sis muab tsuag rau, muab cawv rau rov qab ciaj los ciaj neeg muaj hwj xeeb hwj chim tsis ploj tsis tuag. Tsob ntawd hais rau ib tsoom phooj ywg zoo hmov thiab tshua, nej cov ho paub lawm nej zam txim tshuav qhov leej qhov tus, tsis paub los nej ho no tau coj mus ua neej ua neeg nyob yav no yav tom ntej kom nej lub neej tawg paj txi txiv. Tej tus tsis thoob tsib to nrog peb tus txij nkawm tus peb hlub peb nco, twb yog peb hlub hlub peb nco nco peb khib khib los peb muab hnav xawb tsis raug li paub mais. Niaj hnub tias siab kub huam tov huam, thaum ntawd lub neej poob tag plam tag tawg tag, ces thaum no tes tau tes tuag lawm na ib tsoom me kwv tij hmov thiab tshua, tab sis yog tsis lwj xwb no. Ho ib sab tes txoj hmoo tsis muaj li Hmoob niam Hmoob txiv hais, ib sab tes npuaj tsis nrov, ib sab taw sawv tsis ntseg, tsis yog nws txoj hmoo ho mus liam yog lub ntuj qees lawm, thaum no ib leeg lawm tshuav ib leeg, lawv hais tias tuag lawm thiab yeej tag li lawm ua no. Tab sis ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, tab lub xum tuaj mus xav qhov yog yog, xav lub siab txias txias, kom ncaj qha rau qhov yog, ncaj qha rau kev ua neej ua neeg, kev zam txim, kev uv ntawm peb lub neej los nyob lub ntiaj teb no ces yog ib zej tsoom teb chaws kwv tij neej tsa tias yawg twb tas li sas, tes taw tuag tsis lwj, tab sis zaum no lauj yawg tsis yog tus qub na, yawg tsim txiaj kawg lawm lauj. Ces thiaj tias tsob thib plaub ces tuag lawm, muab tsuag rov qab ciaj los no ces vim hais tias txoj hmoo tsis muaj. Peb vam huam tau huam siab kub muaj dhau lub no tag tas hloov siab hloov ntsws, ua ib tug neeg zoo mus txoj yog mus txoj txhob yuam kev, ces thaum no rov qab sawv los ces tsis tuag lawm no na. Ces paj lug rau me nyuam Hmoob xwb. Ces zaum no yog tsis muab txhais qhia me nyuam Hmoob ces tej tus paub lawm los ua nej tsaug na. Cov niaj hnub ua neej sov siab thoob ntuj thoob teb huaj txhaij huaj vam muaj tsev tawg paj nyob ua lub neej nyob ntiaj teb zoo siab kawg, txhawb nej lub hwj chim kom nej coj yog thiab nej haj yam tsis txiaj ntxiv me nyuam Hmoob. Ho tshuav ib nrab ib txhais qhov leej qhov tus tsis tau thoob tsib to nrog, hnub no nej hnov kuv cov lus lawm nej tau ua lub siab ntuj ntev maj mam hla ua lub neej nyob ntiaj teb. Peb yog ntxeev tiaj pes tsawg zaum khwb rwg pes tsawg zaum ntawm peb tus txij nkawm los txog hnub no, peb yuav hla kev nyuaj kev txom nyem mus li cas peb thiaj hla dhau mus rau qhov sov siab. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no yav tag los nej yuam kev lawm los yav no yav tom ntej nej txhob ua li na. Ces qhia rau nej me nyuam Hmoob li ntawd. Peb Hmoob cov coj yog coj raug yeej muaj ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, me tub me nyuam cov tub ntxhais tshaj lij cov niam cov txiv cov coj yeej muaj kawg coob thoob ntuj thoob teb, peb twb huaj vam los txog niaj hnub nim no. Tiam sis tshuav ib nrab ib txhais, peb cov lus peb muab qhia meej meej rau nej los nej me nyuam Hmoob, nej tias nej paub dua lawm, nej qhov yog dhau lawm, nej qhov txawj dhau lawm no ces peb cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus thiaj tsis tuaj lub dag lub zog yuav los qhuab los qhia nej. Peb thiaj muab hais ua lus paj lug lus txom huam, ib puas tsav yam tseg kwv txhiaj tsis hais no lus sab sij huam tej los pov leej yog lus ntsiab lus. Ces zoo siab koj tus ua phooj ywg na, koj nug tuaj nqe no kuv zoo siab rau koj, kuv xav kom peb sib laig pias li ntawd ntag. Ces thaum nej ib tsoom phooj ywg nej hnov lawm los nej ho qhov twg yog los coj mus xyaum mus kawm, qhov twg tsis yog los pov tseg mus na. Ces nqe thib ob no hais los xaus li no. Nqe thib peb tuaj, ces kuv hais txog ntawm no, nyuj Hmoob niam Hmoob txiv hais tias peb Hmoob ntaub ntawv nyuj dag muab noj tag lawm no, ces Hmoob thiaj tsis muaj ntaub muaj ntawv. Ces kuv tau hais rau ib tsoom phooj ywg me nyuam Hmoob ntiaj teb hais tias noj tag tab sis tsis lwj, haj tseem nyob no na, haj tseem nyob tiag ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav txhab txhais qhia rau nej. Qhov ntawd me nyuam nyuj, nyuj muab noj tag, nyuj yog nej me nyuam Hmoob na. Nej me nyuam Hmoob, nej noj zaub noj mov, noj txhob mus ua quav, noj mus ua laj lim tswv yim, mus ua ntaub ua ntawv, mus ua kev txawj kev ntse. Ntaub ntawv nyob rau nyuj dag plab lawm, nyob rau nej Hmoob plab plaws plab hnyuv, laj lim tswv yim lub hlwb zuag rau ntawm nej Hmoob lawm. Ntaub ntawv nyob ntawm nej tej qhov ncauj qhov ntswg tes taw pob ntseg ib puas tsav yam. Yog nej txhob noj mov mus ua quav, nej noj mus ua ntaub ua ntawv, mus ua laj lim tswv yim, cov no nej muab zwm los ua tau ntaub tau ntawv rau peb me nyuam Hmoob no sau peb cov sab sij huam no ua tus pov vas xaj ua faj lem rau nej Hmoob. Ntaub ntawv nyob ntawm nej Hmoob lub plab lawm na, nyob ntawm nej Hmoob plab plaws laj lim tswv yim cov hlwb cov ntshav lawm, qhia rau nej Hmoob li ntawd. Tsis yog nyuj dag noj li Yawm Saub hais, tsis yog nyuj dag noj li Hmoob niam Hmoob txiv hais, nyuj dag yog nej Hmoob, nyuj dag no nyob hauv nyuj plab yog nej Hmoob, nyob rau nej cov hlwb cov ntshav, nyob rau nej cov plab cov plawv. Nej noj mov txhob mus noj mus ua quav, nej noj mus ua laj lim tswv yim, noj mus ua ntaub ua ntawv, nej noj mus zwm rau ntaub rau ntawv los coj los txhawb los tsa peb Hmoob lub neej, los tuav peb Hmoob keeb Hmoob kwm Hmoob kab Hmoob ke. Ces yog li ntawd qhia rau nej Hmoob li ntawd, phau ntawv tshiab tshiab nyob rawv rau ntawm Hmoob lub plab laj lim plab plaws, qhia rau koj ob phooj ywg paub li ntawd na. Ces nqe no muab txhab txhais sai sai li no xwb, yog tham ces ntshe yog nej yuav laj mloog thiab, hos tej tus ntshaw los kuj ho xav tau los xyaum thiab os, nej tau ib loj tau txhiab puas los na. Nqe thib plaub tuaj hais txog nim no Tswv Ntuj Yawm Saub niam huab tais ntiaj teb leej txiv kaum ntuj los yog peb leej txiv Yawm Saub thaum ub, los yog peb puj peb yawm, peb niam peb txiv, peb pog peb yawg. Thaum ub lub ntuj tsim peb Yawm Saub, Yawm Saub tsim peb niam peb txiv, peb niam peb txiv, Yawm Saub tsim peb puj peb yawm peb pog peb yawg los rau peb niam peb txiv. Tom qab no peb niam peb txiv tsim peb, hnub no hnub tom ntej tsim noob neej yog nej me nyuam Hmoob, yog peb me nyuam Hmoob txhua leej txhua tus, peb cov ua niam ua txiv no peb tsim noob neej. Tom ntej no peb muaj peb cov me tub me nyuam tsim hnub no hnub tom ntej. Qhov no na qhia rau nej Hmoob li ntawd, peb yog noob saub, peb yog me nyuam saub, peb yog huab tais ntuj tus tub los tuam caij tus me yaj ntiaj teb, peb thiaj txawj neeb txawj yaig qhia nej Hmoob li ntawd na. Tus kas ces yog txiv neej tuav lo lus no zoo hais tsis mloog, tab kuv hais nej tsis pom kuv, kuv hais kuv ib leeg tus kheej no kuv twb txaj muag rau kuv los hnub no kuv yuav hais rau nej kom nej ho zam lub txim. Mas nqe no lub kas nyob rau txiv neej, kas ces nyob txiv neej no mas thov ho zam txim ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua thiab tus tswv mob kuv txiv lawv cov pog thiab yawg poj koob yawm txwv tswv Yawm Saub muab moj rau kuv. Hmoob rab qau yog Hmoob tus kas ces na, nyob ntawm txiv neej. Hmoob ob lub noob qes yog Hmoob lub kas zwm thwj xeem ua me nyuam noob neej tshwm sim. Poj niam lub pov haum yog pov haum tias ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, haum tub haum ntxhais, haum tub haum kiv, haum neej haum tsav, pib pab me nyuam tsim txiaj ntxiag, muaj hwj chim ntxiag tuav lub teb lub chaw yog caj ntawm leej niam lub pov haum los. Ces leej txiv kas ces lub kas yog leej txiv tuav, leej txiv muab rau leej niam qheb tawm noob neej los mus. Thaum leej niam thiab leej txiv qheb tau noob neej tawm los mus muaj tes muaj taw zoo li leej niam, muaj taub hau laj lwm tswv yim, muaj noob neej ib yam leej niam, muaj lub kas pov haum ib yam leej niam ua no. Ces yog li ntawd, nim no hais rau ib me tsoom me tub me nyuam, me tub me ntxhais, lo lus no mas yog ib lo lus tseem ceeb thiaj qhia rau nej hais tias muaj qhov leej qhov tus ib nrab ib txhais tsis thoob tsib tag nrho pheej hais cem pim cem qau, cem qhov dev qhov zis. Qhov no txhaum rau nej lawm, txhaum rau nej tus kheej, nej los tsim nyob ntiaj teb vam meej paub noj qab pw sov, paub nyiam qhov zoo zoo, qhov vam meej, qhov tau ib tug hlub hlub tsis txim txiaj zoo zoo nkauj nyob ib sab los yog ib tug zoo zoo nraug nyob ntawm yus ib sab. Ces yog muaj nej niam nej txiv muaj qhov twg ntawd thiaj tawm nej los mas nej tsis nco qab rais xav. Hnub no cov ho tsis nco qab rais xav los nej hloov rais na, ho cov zoo li zoo txiv coj yog los thov txhawb nqa nej kom tseeb meej ntxiv yav no yav tom ntej nej txhob cem pim cem qau lawm txhaum rau nej tus kheej lawm na. Mas nej nco ntsoov muaj qhov ntawd thiab nej thiaj zoo li nej niam nej txiv, nej thiaj muaj tes muaj taw, nej thiaj muaj laj lim tswv yim zoo li nej niam nej txiv. Ua cas thaum nej niam nej txiv nej niam qheb nej tawm los lawm, nej niam nej txiv yuav qhia nej hais lus li nej niam nej txiv, yuav cob yuav qhia nej hais qhov yog qhov raug, pog thiab yawg, poj keeb yawm keeb yog sab muab rau nej los ua neej rau ntiaj teb tau nkag kis yog yog. Ces thiaj tias cov lus no mas tsis yog lus neej, lus tsiaj lus txhu, tsiaj txhu tsis tau txhaum, thov zam txim rau ib tsoom cov kav tsiaj kav txhu. Tsiaj txhu tsis tau hnov cem leej twg los muab cem tsiaj xwb los vim yog peb paub lus es peb ho tsis hais peb lus, peb ho mus hais cov lus es tsis yog noob neej siv ces peb thiaj li, cov no yog lus tsiaj lus txhu, peb thiaj muab piv li ntawd xwb dab. Tsiaj txhu twb tsis tau txhaum leej twg, vim yog peb cov lus zoo zoo ntau ntau es peb ho tsis hais qhov ntawd, txhaum qhov twg hais qhov ntawd, phiv qhov twg kho qhov ntawd. Tej laus thiaj hais tias mob qhov twg qhwv qhov ntawd na, khaum qhov twg khawb qhov ntawd. Txhob cem tsov tom, txhob cem dab, txhob cem mob pim mob qau, txhob cem ploj cem tuag. Qhov no noob neej tsis siv, noob neej tsis yuav. Noob neej yuav nyob vam meej tawg paj txi txiv sov siab sov plawv, nyob rog muaj dag muaj zog, sib hlub sib pab sib haum xeeb sib hnav sib thwm, nyob luag ntxhib ntxhi. Noob neej siv qhov no xwb os me nyuam Hmoob os. Txhob noj txhob noj ib tib tuag tim sab nraug plig nej cem nej muab tso lus tsis txawj noj tuaj. Thaum no nej ho tu tu siab qhia rau nej li ntawd, kuv twb qhia rau nej lawm los hnub no kuv yuav qhia rau nej ntxiv. Piv tus yam thaum ub muaj tsov, peb nrog dab nrog tsov nyob. Thaum ntawd ces muaj dab muaj tsov ces cem tsov tom ces tsov nyob tom kev li tuam hwj txwv lawv hais tias, ho zaum no lauj ces tshuav sab ntsuj plig ne, ib ntsis nej tau mob tau ntsaj nej yuav mus tej tus nws zoo nkauj zoo nraug tsim txiaj nyob ntiaj teb los nej tsis xav yuav ces thaum no nws yuav plhaj nej tus neeg zoo. Ces hnub no muab qhia kom nej muaj hwj xeeb hwj chim, kom nej coj raug coj yog na ib tsoom me nyuam Hmoob hmov thiab tshua. Ces kuv teb rau koj li ntawd xwb. Thaum yug tau los ces yuav ua niam ua txiv tau cob yuav tau qhia, yuav tau nim no txhawb kom nws txawj nws ntse li yus, kom nws ua neeg tsim txiaj li yus. Thaum loj tiav nkauj tiav niam, ruaj li zeb khov li tsua, yuav muab lub neej tuam thib plaub ua neej rau ntiaj teb tawg paj txi tau txiv los yog li cas. Thaum tiav nkauj tiav nraug lawm, peb yuav muab nyab rau, yuav muab vauv rau los tuav peb lub neej los ev peb lub npe, ces nws los tsim noob neej hnub no hnub tom ntej, kom peb noob neej vam meej mus puv lub ntiaj teb. Thaum no yog niam qhuav txiv qhuav, mej koob yog plaub tus yuav los maj mam niam txiv, ob tog yog ob tug yuav los tsa cai thiab, ces peb thiaj muab lub npe los tuav peb lub neej hnub no hnub tom ntej. Qhia rau nej ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua li ntawd xwb. Thaum muaj av kaj sij hawm los kuv mam muab tham tham thaum peb tshwm sim los ua neej ua neeg ntiaj teb muaj txhais tus niam qhuav txiv qhuav peb thiaj los nyob rau laus li no. Ho yog thaum peb los nyob li no ne, peb nim no txoj kev ua neej ua neeg peb yuav nkag kis twg thiaj yog cov lus no ib nrab twb nyob hauv lawm los kuv muab txhab txhais qhia rau nej, hab tseem tshuav tej keeb puam peb ua neej los mus li cas, thaum mus ho yuav mus li cas, peb lub qhov rooj yuav mus qhov twg thiaj rov qab mus rau peb me nyuam Hmoob lub plab es rov qab los ua tus tshiab tshiab no na. Vam thiab cia siab tias koj tus me ua phooj ywg yuav kom kuv muab txhab txhais rau koj no ces hnub no sij hawm zoo thiab yuav muab tham ib co lus paj paws no rau koj rau ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua lub ntiaj teb, cov zoo phooj zoo ywg nyob Facebook, YouTube los yog me tub me nyuam nyob luaj qhua tau saib tau mloog, kom nej ho paub ua ke los twg tsis yog los nej muab zam pov tseg ua huj ua cua mus, los twg yog los coj mus xawb nej ua neej hnub no hnub tom ntej kom nej txawj sib hlub sib pab sib haum xeeb sib txhawb sib nqa na ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Ces kuv zaj lus los tham rau nej ces muaj li no thiab xwb. Vam thiab cia siab tias nqe yog nej yuav tau khaws coj mus ua kub ua tshuaj rau nej neej hnub no hnub tom ntej. Nqe twg ho tsis raug vam tias ua txais tau nej yuav xa tuaj los kuv peb yuav lev piam yav no yav tom ntej peb Hmoob lub neej thiaj ua ntseg. Qhia rau nej li ntawd na, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob nyob ntiaj teb, yog ib tug me nyuam Hmoob txom nyem tsis paub ntaub paub ntawv los yog peb Hmoob feem xyuam kuv los qhia kom nej tsim txiaj ces kuv zoo siab lawm. Sib ntsib dua, noj qab nyob zoo.